2046-гӀа Венера гӀала марафоне дакъа лоцуш вара со, сан Ӏалашо муха яра аьлча, 4 сахьтехь хӀара 52 километр дӀа чекхъяла, тӀаккха кхин дӀа болх бан кийча хилла. Вайн ма-хаъара, хӀара дуьненан юкъара йоккхачу марафон ю, цхьа марафон ю, итт эзаршкахь дуьне диллинера адам доцуш. Суна хетарехь, болх бечу стагана спорт вадара уггар пайдехь ду аьлла хета суна, тӀаккха шарахь кхин йолчу марафонаш юкъахь. ХӀара ас йинарг дуьххьара вовраш ю триатлон юкъахь дакъа лаца. Вада а ведда, тӀаккха кхин дӀа болх бан кийча ву. Before you even start, to the excitement of starting the race, and at the end of